Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini aku mau ke Homestay Pepper Squishy. Oke, langsung aja kita ke store. Kita langsung aja, ini aku udah turunin sepeda listrik aku ya. Langsung aja kita ke Homestay Pepper Squishy. Nih guys, ada tulisannya jual Homestay Pepper Squishy, ada diskon 50%. Ayo dibeli. Oke guys, ini ada arahnya ke sana. Oke guys, langsung aja kita ke Homestay Pepper Squishy. Gak sabar. Tuh kan banyak banget. Tuh, halo mbak. Haha, ini jilbabnya kayaknya perlu dicuci deh. Halo mbak, selamat datang di Homestay Pepper Squishy kami. Jadi ini ada beberapa squishy yang ada di toko kami, dan ini juga ada shopping bagnya ya mbak. Oke mbak, kalau gitu nanti mbak mendingan tutup telinga deh mbak, soalnya nanti aku tuh suka banget mbak nyanyi kayak orang gila. Soalnya tuh candu banget sih sama nyanyi, soalnya dulu tuh cita-citanya tuh mau jadi penyanyi mbak. Oke mbak, terima kasih. Katanya sih mbak-mbaknya suka nyanyi, tapi kok nggak nyanyi. Kayaknya dia udah mau nyanyi kayak guys. Ku ingin kau jadi milikku, temani diriku, kau untuk hidupku dan aduh, haus deh, aku minum dulu ya. Ini ada rambak kelapa guys tuh. Aku mau beli, soalnya tuh kayak teksturnya enak gitu guys. Nih aku taruh sini dulu ya. Guys, aku mau ASMR. 1, 2, 3 ASMR. Belanja Pepper Squishy di Homestay Pepper Squishy. Tapi kalau berisik gak apa-apa ya guys, soalnya mbak-mbaknya tuh suka banget nyanyi ya. Gak apa-apa ya. Enak ketupat. Ini ada tulisannya ketupat. Kebalik nih. Ketupat. Katanya sibuk malah berduaan, bilang sayang tapi kau malah hilang. Cara kamu sudah kelihatan, demi bisa jalan sama mantan. Teruslah kita punya hubungan. Kalau kamu masih terbayang-bayang, giliran kamu sudah ketahuan. Bilangnya cuma temanan. Tuh kan nih guys, babaknya kumat lagi. Jadi kita diam aja ya guys, soalnya ini kan mau ASMR, jadi gak apa-apa kalau ada bisik-bisiknya lah ya. Ada tulisan. Nah, mana ini tulisannya bisa baca. Nah, jadi ku punya cerita dari pengalaman, cerita yang kau juga tak mungkin nyata. Kayak banyak teman, miskin kau kasih pian. Jika butuh datang, juga kau pun manggil. Teman akan teman ada di sekitar kita. Jangan mudah percaya, ku sudah jadi korbannya. Hari depan kau manis, di belakang kamu sadis. Akunya sahabat tapi pacar kode ambat. Dari sehari detik buatmu tak terbaca. Semua lakuannya pun utang ditagih. Ini gak suah, aku gak mau. Tapi kau bukan dia, rahasiaku kamu jadikan berita. Sudah berhenti, kamu pada pergi saja kau ke alam takkan. Itunya babaknya udah berhenti. Oke, aku mau beli. Ini udah habis segini sih guys tuh. Udah deh, capek ini omongannya. Udah deh, nyanyinya udah capek. Ini nyanyi terus deh, bikin apa serak tenggorokan. Mending aku nyantai deh, aku nyantai dulu deh. Aku tidur dulu ya mbak, aku tinggal.
ternyata babanya tidur. Ya udah deh, nggak apa-apa, kita jangan ganggu ya guys. Ayo kita lanjut. Ini aku mulai ambil ininya dulu. Babanya tidur guys. Ntar kalau kita udah selesai nganu aja deh, kita bilang aja ya. Oke, ini kita ambil ininya dulu tuh. Sumpah ini slow banget, aku mau. Ini slow deh. Ini slow banget. Mau beli nih. Dia kayaknya ini paper squishy-nya ini kayaknya karyanya mbaknya deh, dari kertas gitu. Kayaknya mbaknya bikin sendiri gitu, tapi bagus kok, lumayan lah. Lagian juga nggak usah beli kan kalau bisa bikin sendiri. Ini dia dari